Manangih badan sadang sakik, iyo dah. Surang tak ado nan manyilau lah dek bansaik nan kojek. Tuo sialah ka mambimbiang lai anak jauah di rantau dek ulah bansaik nan kojek. Oi, di pondok ayah tabaliang lai bana urang manyilau, tapi saigo janjang surang. Tapi saigo janjang surang. Dari Pak Ujang Silalek dipapanjang juo sarato jo tipatah sarato duduak di balakang, bapasan kabake Winda, ulang pantun nan sabanta ko dari samulo baliak Winda, pasan dari Pak Ujang Silalek. Itiak patah bitu juo, Bang Anto Lapan Ampek nan di balakang. Bang Rajab, silakan marapek, Bang Rajab. Manangih badan sadang sakik, surang tak ado nan manyilau lah dek bansaik nan kojek. Tuo sialah ka mambimbiang lai anak jauah rantau lah dek bansaik nan kojek. Dari Bang Rajab, dipapanjang pulo jalago ko, salamaik malam, salamaik bagurau, samalam suntuak, kabake mamak sarato dunsanak nan hadir, ya. Iyo, babaliakan juo kaset Wirda sabanta ko, baliak Wirda, pasan dari Bang Rajab, ya. Maipi jo kawan-kawan, salamaik datang, ya. Salamaik bagurau kito. Dunsanak kito nan batibo di dapua, kito nan sabagai namo di panggalan, ya. Nan ko juo. Oi, di pondok ayah tabariang ko nah. Lai bana urang manyilau, tapi saiko janjang sangat. Ika sulik malupokan nyo, naiak janjang tarantah sirok, pandai indak maimbau lai. Sajak mande alah tiado janjang rabah, pintu basao abu ditungku den rato. Oi, nak kanduang, abu ditungku den rato. Dari Dabuyang Diang Bang Atar jo kawan-kawan, bitu pulo di papanjang jalago ko, kok buliah pintak jo pinto, cubo naiak inel urang Solok jalago ko, ba pulo gageh, ya. Alah ka nasib lampu togok, mak itiak patah, oi. Katiko kalam urang paguno, kok lah tarang urang lengah. Kok alah tarang urang lengah. Bapasan Daperi Tajidin jo kawan-kawan samalam ko ka bakeh Inel, lah kami donga inok-inok manuang nan di bawah ko, ah, ndak masuak di Inel doh, ya. Wirda sajo lah naiak. Mangamek-ngamek, rancak-rancak juo Inel ateh, ya. Pasan Tajidin, itu juo Daperi jo kawan-kawan, ya. Salah dulu. Salamaik malam, salamaik bagurau, salamaik suntuak. Iyo. Dari Pondok Niro jo kawan-kawan, Dakis jo rombongan Mak Ipi bitu pulo, ya. Naiaklah Wirda agak sinan buliah dulu, baru tikam Dek Ella sasudah iko, ya. Lai bana dunsanak ibu, sagalonyo diagak-agak kato mandanga. Dilupo. Kana lah pasan mande dahulu, anak dek indak badunsanak, sayang rang kampuang di aro. Sayuik pinggalan kurang.